Hello. E te tī, e te tā, kei te mana whenua o te awa tupua, kei te mihi. Ko tōku waka, ko te waka o Tokomaru, hei kawe i ngā kōrero o te wā. Ko te ao o te AI. Kua wāwāhi aku kōrero ki ngā wāhanga e toru o tōku waka a Tokomaru. Ko te kei, ko te tākere, te waenganui o te waka, ko te ihu. Kei te kei o tōku waka, he whakaruru te, he whakararu te AI i te ao tūturu. Ka tū te tangata me tōna reo ake, kāore ka whakamahia i te AI. Me whakamahi i tō reo kia rangona ai e te ao, kaua e whakamahi i tētahi mea wheiki me kī, kia kōrero māu, whakamahi i tō ake roro, i tō ake, i ō ake kupu. Kei te tākere o taku waka, e taea ana te AI te whakamahi i tō reo, E taea ana te AI e whakamahi i tō reo ki ngā tini āhuatanga. E taea ana te AI whakamahi tō reo kia tūkinotia e tētahi. Kāore koe i whakaae kia whakamahi, engari i whakamahi. Nā tōna taea te kape i te oro o tō reo, arā tuku ki tētahi mea, me te whakaputa ki te ao. Engari kare ōu ērā kupu. Kei te ihu o taku waka. E whakaae ana au kia whakamai te AI. Kia hanga kēmu. Kia hanga i taku, kia tuitui i taku kape ōkawa mō te reo Māori. Aroha mai. I taku reo Māori, taku kāko reo Māori. E, koira noa iho, koira noa iho te wā e āhei ana au kia whakamai i te AI. Engari mō ērā atu, he, he kino te AI. Kia whakarango mai koe ki te reka mai o te kōrero, hei, hei, hei.